Na puan kha aa sin rih fawn le. A poi la. Kum 2020 April thla ni 26 zarhpini ni tiang lam a kan hruaitu dam le lunglawm te le ngandam tein tuchun ni tiang a kan hruaitu a kan kilvengtu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan hna hin mi tampi hna ngaihchiatnak awlokchon vansan aunak in kan pawngkam siseh kan ram chung siseh vawleicung pumpi kan zoh tikah hin ngaihchiatnak in a khat ko. Sihmanhsehlaw kannih santlai lo mi tlamtling lo a fale hna hi tuchun caan hna hin amah thangṭhat kho dingin le amah thangṭhatnak caan zong hmu kho dingin Bawipa nih tuzing tiang lam a kan hruai ti kan hmuh tikah hin kan Pathian a kan dawtnak a sunglawi tuk hringhran i a min hi thangṭhat lo in um khawh si lo i kan Pathian min cu thangṭhat chin si ko seh. Tuchun caan ah hin kan program hi Rangoon Lai Christian Fellowship nih an tuahmi program a si i YLCF tiah bunhmi a si. Bukip in zeibu zeibu ti loin hmunkhat te ah thlarau lei damnak siseh taksa lei damnak in thlacamnak le Pathian thawngṭha bia chimnak tiin funtommi caan a si, bu a si. I tuchun caan caan kan hmannak ding hi tlawmpal te ka van chim lai. Thawngṭha bia a kan chimtu ding ahcun Reverend Dr. Angela Tantan a si lai. Amah cu atu lio ah hin a ṭuanmi cu Evangelist Director a ṭuan liomi si i amah nih thawngṭha bia a kan chimh te lai i kei nih hin chairman ka van ṭuan piak lai. I atu ah Baibal ca pakhatnak ah ka van rel lai i cu hnu ahcun thawngṭha bia kha chimnak le kan kal te lai. Jeremiah a ngan 7 27 in ka van rel lai. Hi bia hi na chimh hna tikah an in ngai lai lo, na auh hna zongah an in let lai lo. Khi tikah annih cu na thawh hna lai i, Hi miphun hi Bawipa Pathian aw a ngai lo miphun an si i chimhhrinnak zong a cohlang duh lomi an si. Biatak cu a thi cang, an biatak cu a thi cang, an hmur ah a cuang ti lo. Zeicahtiah Judah mi nih ka mithmuh ah ṭhat lonak an tuah, tiah Bawipa nih a ti. Ka min in kawhmi inn kha fih a nungmi ah siasal in an thurhhnawmhter cang. Ben Hinnom nelrawn ah Tofeth biaknak hmun tiang kha an ser i khika ah an fapa hna le an fanu hna kha an khangh hna i Anmah cu cu keimah pekmi nawlbia anmah cu cu keimah pekmi nawlbia a si lo. Ka lunglai chuak balmi zong a si lo. Cucaah cun zohhmanh u, cuka hmun cu Tofeth timi asiloah Hinnom fapa nelrawn ti maw a si loin thahnak nelrawn ti a si cang lai. A si cang lai nak ding caan a ra lio, tiah Bawipa nih a ti. Zeicahtiah mithi mi hna cu hmun dang ah vuinak hmun a um ti lo caah Tofeth cu ahcun an vui hna lai. Cun hi mi hna ruak cu van i a zuangmi va hna caah le lei i a tlongmi saram hna caah rawl an si lai i annih ṭhawltu ah ahohmanh an um ti lai lo. Cun Judah ram chung khua hna chungin le Jerusalem khua chung lam hna in lawmhnak aw le thanuamnak aw, nupi ṭhi tlangval aw le ṭhitmi ngaknu aw, cuka cu ka daihter cang lai, zeicahtiah cu ram cu a ṭiau dih cang, a ti. Cun hika hin pariat pasarih in ka rel ṭhan lai. Van i a zuangmi va nih khan amah anmah an kai caan te kha an hngalh i ṭhuro le vahui le langta hna nih anmah an kir caan te kha an hngalh cio. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ka phunglam kha an hngal lo. Zeitintiah zeitindah kannih cu kan fim i Bawipa phungbia kha kan ngei nan ti khawh. Cazi hna nih pei an hlennak cafung in li ah an ser cang hi. Nan mifim hna cu. ningzahnak an phan, an lung ai tuai i chikkhat te ah khulrang tein thil an hngalh khawhnak fimnak an ngeihmi kha an thlau cang. Bawipa bia cu zei ah an rel ti lo ti hi a si. I hihi Jeremiah, prophet Jeremiah Pathian nih a rak auhmi prophet a si i Pathian bia hi Pathian nih a rak chimh ning tluk hmanh hin a chim ngam lo. Zeicahtiah a miphun hna Judah miphun hna sinah khan bia ṭhalo chim hi a duh lo. A miphun kha a daw tukmi a rak si. Sihmanhsehlaw a chungah hin biahmaan hi chim lo awk ṭhalo in mei al i al tikah hin a miphun hna i ralrinnak ding caah hin a chimmi a rak si. Pathian nih chim a rak fialmi a rak si ti hi kan hmuh. I tuchun caan zongah hin kan vawlei sining hi kan zoh tikah hin tlawmpal te keimah ka dirhmun zong in ka van chim duh ve mi cu kan sining kan zoh tikah kan pawngkam si hna seh, kan ram chung si hna seh, ramdang si hna seh, atu nai ah prophet Jeremiah nih a rak chimmi Pathian nih fimnak a rak pek i a rak chimtermi biafang hi a hlan zongah a rak si ko lai, atu zong hin a tling ti bak hin ka ruah. Le cu tikah cun thil sining kan ruah lengmang tikah atu ah tarin cu phunphun in nan rak ngaih ve ko lai, nan rak theih ve ko lai. Kha kong he pehtlai cu zeihmanh tampi chim zong kai tim lo. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah hin hi tluk harnak le ngaihchiatnak lawkchon vansan aunak kan ton lio caan ah zei nih hin dah zeitindah hnangamnak hi kan hmuh lai timi hi lam hi kan kawl hrimhrim a hau ti hi tuchun caan ah hin keimah ka nunnak zong ah hin a um i kan hnulei ah khan tlawmpal te caan van la ve ko ning law thawngṭha bia chim hlan ah khan kan hnulei ah khan ka nu a thih ka ka nu um lio ah hin ka nu hi nazi pali hin thla he cam zungzal i ka nu thlacam hi kan mitkuh thaw saling a si tikah hin kan ing he rak puang ngai. A fale hi Rangoon um zong siseh, Kalaymyo zong um zong siseh law pali hin cun a cam mi kha kha kan i hngilh thawt saling si tikah hin kan thin he rak hang ngai. Sihmanhsehlaw kha tikhan a nunnak a liam hnuah keimah kha tlawmpal ah khan thithlum le zunthlum ka van neih tikah khan ka zor cuahmah i zei ka si ti zong kai thei lo. Ka dam ko na khan thla thum chungah khan pawng 30 le pawng ruk kha ka zor. Le kha tikah khan kha lio ah khan thih kha ka rak ṭih lo. Zeicahtiah cun ka nu nih khan thla a kan campiak tukmi ka theih tikah khan hnangamnak te he ka rak nei. Thih ka rak cih lo le ka cahmi hna, ka pawngkam i ka cahmi hna cu ka thih tikah cun ka nu le ka pa thlan ah hin nan van ka vui lai. Cucaah cun hmunkhat te nan van ka vui te lai ti hi ka cah lengmang hna le ka nu hawi le pawl nih hin ar tete hna an van i put le khatin ar hut ding hna an van ka pek lengmang le kha lio ah khan cun thih zong hi ka rak ṭih lo in ka thei le khatin Pathian dawtnak thawng ka van dam le tutan ah hin zeitindah thil um tining si ti hi thawng ka van thei bak ah hin cun ka thin kha phang. Thih hi ka ṭih tuk. Zeicahdah hi tuk in thih ka ṭih hnga ka ti. Minung pathum kan si, kan nu farual hmun thum ah kan i ṭhen. Ka fanu upanu kha Thailand ramri ah um. Cun ka fanu a hniangnu kha Naypyidaw lesei ah rian an ṭuan tikah khan khattelei a phunphun ka ruat. Ai, ka fale ka thih sual si ahcun zeitin hme si la ka ti. Anmah zong zawtnak hi an tong sual la ka ti. Thla ka cam zong ka cam kho lo. Ka cam liopi zong ah hin ka thinlung ah hin duk ti khin ka cam lio pi hin ka tlau lengmang. Le kha tikah khan zeiti ti awk hi ka thei lo le thi kha ka ṭih tuk. Ka fale zong pasal an nei rih lo. Zeitin thla thih tak hna ning lo hi hi zeitin thla si la timi ka vawlei pum sinak khan ka ruat lengmang le kha tikah khan kai tuai lengmang le thil than ka neihmi vialte kha ka cik thlu le kha khan ka hna tal ngam ngam deuh seh ka ti le zei ka ti le thil ka ṭhi la ka ti le ka riam angki zongah hruk awk ṭha ṭung lo. Cun hnih vei ta hrolh zongah hrolh awk ṭha ṭung lo ka riam. Ka thil than a zun nga zun ruk hrawng ka riam dih. Cu zong cu se um ko na se ṭhi zong ka duh lo. Ka kut bak khan ka ṭhit le cuti cun ka tuah le keimah lawng hi sihmanhsehlaw kha zong nih khan hnangamnak hi a ka pek kho lo. Le kha kha telephone a rat hna hin ai ka fale sin si sual la ka ti le khati khan thinphang tukin ka um. Le kha lio te khan ka fanu a hniang nu nih khan zeidah a van ka ti tiah cun ka nu a van ka ti le a lang cun Bible nan rel la ti cu ka ti lengmang ko na na khan ka nu ti le ka van in chim la khuaruahhar cu Pathian nih a ka khamh a ti le zei thla ka ti le Bible rel hi a rak sung lo tuk hringhran a ka ti. Zeitin hme si nge nge ka ti le nizan ah kha nizan ti ni ah khan dakaw keimah ka ṭaun kha zanlei paruk kha ramdang vanlawng kha Naypyidaw khan a van saih ding si le keimah kha kal ding ṭaun chiah ding ka si ti le kha te khan cun le thaizing kha zan ah khan nazi paruk a phan mi kan pu le kha meeting an tuah la le thaizing nazi paruk ah vanlawng kal nolh ding si le zan zong ah kal zan zong ah khan ṭaun ka chiah zinglei zong ṭaun ka chiah tikah khan zinglei kal nolh ding kha ka ruah tikah khan utan min u timi kha zaangfah ka hal le ule thaizing zingka ten pangan kal ding ka si fawn tikah khan zaangfahnak tein tuzan lei hi cu nanmah va kal u law si kho hnga maw ka ti le a si ko e kanmah kan kal la a ka ti le an va kal ti i Naypyidaw i ramdang nu pintit nu ti si kha puan hmuhmi nu kha kha a van i kuatmi vanlawng kha si le thaizing ka va kal tik zung ka va kai tikah khan ti kha i town a chiahmi vialte palik si hna seh cucun lauak si hna seh kanmah custom si hna seh an dihlak khan ni 14 kha quarantine kha an rak mih ti le kha kha thaizing ah cun nazi panga le cheu panga hrawng ka va phan le kha kan pu le kha an kal ti le nizan i town chiahmi vialte kha an nih kha an dihlak te khan an rak khumh hna le khan an chuak ti lo ti. Cucaah cun Bawipa nih hin a ka kilven bak ko Bible ca rel na timi vialte kha atu tiang hin cuzat cuzat cu ka rel le ti kha a van ka chimh tikah khan aw a si tak ka fanu cucu a si tak ka ti cucun Salm 23 zong khan doko ni khat han voi tampi doko a luat in ka chim cu a ti le khani khan ka thinlung kha a ci ka fanu hmanh nih pei hi tluk hin a van ka ti hi ziang hi keimah cu hi tipi kai bolh ko ne hi hi thil ṭhit hna zong cu hnangamnak si ṭung lo zeidah ka ti le kha nu khan Bible ca hna ka van rel le kha ti khan thla hna pumpeknak kha hna kha ka van tuah ka tuah tawnmi a si ko na khan cu hnu i ka fanu bia a van ka chimhmi ka tuahmi hnu ka thinlung ka thilrit vialte hi Bawipa nih khan a van ka chawn kha a van kan chawngtu zong kha kan Pathian a si ko a min thangṭhat si ko seh. Atu ahcun zeitindah si ti ahcun khi thla ka cam zongah khin khi Salm 23 ka rel zongah khin Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si ka ti lo. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu na si ka ti. Ka herhmi vialte a ka pek zong ka ti lo, a ka pek zong ti loin ka herhmi vialte na ka pek. Ramhring ramhring lakah na ka bawhter i dinhmun ti pawngah na ka hruai. Thazaang thar kha na ka pek i na rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah na ka hruai. A thuk bik muihnak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah Bawipa nangmah cun na ka umpi ko. Nangmah nih na ka umpi ti ka theih ka ti. Le kha ti khan keimah ca bak kha ti khan ka van i tuah le ka ral hna hmai rawl na ka dangh ka luah chiti na toi ka hrai cu a liam in a liam, a liam in a liam a van ti. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai ti zong kha tikhan a thar khan ka thinlung ah khan rimai kha a van ka pek ṭhan. Ka fanu te hmanh nih hihi zeihmanh khua ruat la lo ka ti lio caan zongah Bible rel le Pathian sin thlacam te hna hi ka nu atu cu ka hna ngam kha vialte kha nih khan dakaw zei ka ti hnangamnak daihnak caah ka pek cu tiah khan a van ka ti tikah khan keimah ka nunnak zong kha a tampi kha zei ka ti la a van ka a van ka hnemh i cu tikah cun keimah zong kha ka fanu upa ca zong ah khan ka hna ngam cun a hniangnu ca zong khan kan hna ngam i ka fale zei si khom atu lio cu thlacamnak dah ti lo cu kan Pathian sin lawng lawng a hnangamnak a um ti kha ka van ti hna le tuchun caan in hnangam te ka umnak si. Hi bantukin caan ṭha Pathian nih a kan pek i zei ka ti la kan pawngkam ah hin zeitluk minung tam an thih zongah kannih cu himnak kan hmu ko lai ti kha zakhat ah zakhat kan zum. Zeicahtiah a Bible cathiang chungah um ko ca khan cu vial cu chairman in caan ka van laknak si le kai lawm tuk hringhran. Atu cu Reverend Dr. Angela Tantan nih Pathian thawngṭha bia a kan chimnak caan a si lai i nan zapi te thawngṭha bia ngai ding in kan in sawm. Tu cu Jesuh Khrih min in kan sawm. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Anong mi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Tuchun caan tiang nun damnak an petu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa daihnak phan ko seh. Tuchun caan 2020 April ni 26 ni nizarh ni ngandam te na kan phaktertu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Nihin ni caan upa tampi YLCF hruaitu pastor hna le upa hna le chairman hna le OCEC. Minung tampi upa hna tampi thawngṭha bia chim khotu lakah kei a salnu thawngṭha bia chim ding caan ṭha na kan pek ve ruangah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A hmasa bik ah a nungmi Pathian sinah thla ka cam ta lai. Hallelujah! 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 Van le vawlei a sertu a nungmi ka pa kai lawm Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Tuchun caan ah vawlei cungah hin zeidah a cang cuahmah nangmah nih na kan hmuh dih. Bawipa sinain vawlei cung i thil vialte hi nangmah nawl in lo in a tlami zeihmanh um lo Bawipa. Nangmah nih timhmi na nei i Bawipa kan caah thil ṭhalo zeitik hmanh ah na tim bal lo ti kan theih caah Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Tuchun caan ah na salnu nih Bawipa thawngṭha ka chim ding tik zongah Bawipa Jesuh nangmah kan sawm. Thlarau Thianghlim Pathian nangmah kan sawm. Bawipa tuchun caan ah thinlung in a zawmi hna, taksa in a zawmi hna, a ṭap cuahmahmi hna, vawleicung dihlak kan dihlak hi Bawipa nang nih a thar in rak kan hnemh ṭhan law hi thih cuahmahnak kan phaknak ah hin Bawipa nangmah lei ah Bawipa nangmah i tong dingin Bawipa ai ready mi kan si dih khawhnak ding ca tu ah Bawipa nang nih lam rak kan hruai ko. Kan caan program vialte na kut thiang ah chan in Fapa Jesuh min in na sinah thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Hallelujah. Tuchun caan ah Bible caang chim duhmi pahnih te ka nei i pakhatnak cu Matthai a ngan pahra a hme 28 si. Pum a that kho nain thlarau a that kho lo tu cu ṭih hlah u. Asinain hell ah thlarau le pum he a thla khotu khi ṭih deuh u. A pahnihnak ah ka van i chim duhmi cu Nehemiah a ngan pahnih a me 18 bi. Tho u si law dirh u sih, tho u si law sa u sih. Kan Bible relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Le Pathian zaangfahnak in 2019 kan nupa USA ram kan tlawn i Indianapolis kan um lio ah voikhat cu van van vancung ah khin ca a nganpi ai ṭialmi ka hmuh i mah ai ṭialmi cu zei si tiah cun Nehemiah ti bak he ai ṭial. Mah cucu ka mang vision in Bawipa nih a ka pekmi si le cu Nehemiah timi ka zoh tikah cun ah Bawipa nih Nehemiah cauk hi rel a ka ti si ko lai hi zeidah a ka chim duhnak si hnga tiah khan Nehemiah kha ka rel. Le cu Nehemiah Bawipa nih a vun ka chimhmi hmang in tuchun caan ah thawngṭha bia chim ka duh i le Job a ngan 33 a me 14 15 kan rel si ahcun Pathian nih minung hi zan an i hngilh i Thu hliahmah i an i hngilh lio ah an hnakhaw kha a honpiak hna i Bawipa nih chimhhrin tawn hna. Khor ah an tlak sual nakhnga lo, an lungtlang a sannak in an ṭum i an i ralrin nakhnga Bawipa he an i ton nakhnga an mang ah a cawnpiak tawn hna ti bantukin Nehemiah timi zong cu Bawipa nih kei a salnu nunnak ah a rak ka cawnpiakmi a si. Nambar 12 a me paruk kan rel tikah Pathian nih a profet hna kha fim a chim tawn hna i mang ah langhnak in bia a chim tawn. Genesis a ngan 46 a me pahnih kan zoh tik zongah Jacob kha Egypt ram kal ding a si tikah a zenh ngaite ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zan a mang ah Jacob, Jacob ṭih hlah. Egypt ram na kalnak ah kaan kalpi lai. Miphun nganpi ah kaan ser lai tiah khan Bawipa nih a rak chimh. Cu ve bantukin tuchun caan ah thawngṭha bia a rak ngaitu kan dihlak tein Nehemiah kong te hi vun ruat ṭhan hna usih ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Thawngṭha bia chim a si tikah ka duh ning in a dihlak pin ka chim khawh ve lai lo ruangah nai manh caan te ah khan Nehemiah kha thlacam bu tein rak rel ṭhan ti zong kha Bawi Khrih min in sawm kan duh. Nehemiah kong kan zoh tikah Nehemiah hi BC 445 lio ah Pathian nih a hmanmi a rak si i anih hi politician a rak si i Nehemiah he a rak nungṭimi mah chan lio ah rak ummi hi Ezra a si. Ezra hi tlangbawi rian a rak ṭuan i Bible saya zong a rak si. Mah te cun Nehemiah cu siangpahrang Artaxerxes i hrai a petu si i nikhat cu a hmaichia tak in a va kal tikah siangpahrang pa nih zei ruangah na hmaichiat a ti tikah ka nu ka pa vuinak kan ram te kan Jerusalem hau a cim dih i. Kan kan hau kan kutka vialte kha an kang dih cang i mah ca cun ngaihchiat loin zeitindah ka um khawh lai a ti. Siangpahrang pa thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan i a si ahcun va remh a ti, remhnak nawl kha a pek. Mah ticun passport ai tuah i Titto lei, thing lei, biakinn hau ruang saknak ding ca i permit a herhmi vialte kha a lak i a rawk cangmi remh dingah Jerusalem khua lei ah khan a kal. Mah te a kal tikah khan a hmasa bik ah zeidah a tuah ti si ahcun April thla in ai thawk i thlali chung bak hi thla a cam. Thlali chung bak hi van le vawlei a neitu, zeizong vialte tuah khotu, a nungmi Pathian sinah khan khuk ai bel i thla a cam. Cu chun caan ah u le nau hna, Bawipa nih a har tukmi hi a kan fialmi a si lo i Filipi a ngan pahnih a me 11 ah van i ummi vanmi vialte, vawlei ummi minung vialte, vawlei tang i ummi vialte hna nih Jesuh cu Bawi a si tiah lei a neimi vialte nih an khuk an i bil lai i an chim lai a ti komi hi nifatin Jesuh cu Bawi a si, Jesuh cu Bawi a si, Jesuh cu Bawi a si, a kan tlanhtu a si, a kan khamhtu a si ti hi chim peng hna usih ti zong kha sawm ka vun in duh hna. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! A rawk cangmi Jerusalem derh dingah thlali chung khuk ai bil i thla a cam. Thlali a tlinnak ah khan a hmasa bik ah zeidah a tuah tiah cun Bawipa nih fimnak a pek i a thinlung te ah khan Bawipa nih bia a chimmi cu a rawk cangmi Jerusalem hau kulh vialte na remhnak dingah cun a ti. Hohmanh theih lo te khan zanṭim bak ah amah ai citmi rang pakhat le a pawngkam ah ummi a hawile tlawmpal te he bak khan Jerusalem bak kha an hel. An hel i Jerusalem zeitindah kan derh khawh ṭhan lai ti kha Pathian Jesuh he Jerusalem kha an hel. Mah cucu ka vun chim duhmi cu tuchun caan ah kannih kan Jerusalem kanmah le chungkhar cio a cim dih cangmi, a kiak dih cangmi, a tlu dih cangmi, a kaang cangmi, kan fapa le tlu cangmi, kan fanu le a tlu cangmi, kan duhning in a nung kho ti lomi ram kan vun derh ṭhan ding ah hin zeidah kan tuah hmasat bik a hau tiah cun Nehemiah nih Jerusalem a kulh kha zan ah a vel bantukin kan inn kha kanmah tein kan i vel ve a hau. Na inn kha na ven na vel a hau. Na fanu ihnak kha a um lo lakah a ihnak puan kha na benh i thluachuah na pek a hau. Na fanu ai hrukmi, na fapa ai hrukmi, a thilthuam angki vialte kha na benh i Jesuh min in thluachuah na pek a hau. Na coka kha na vel a hau. Na ihnak khan kha na vel a hau. Na mileng khan kha na vel a hau. Na inn pawngkam kha na vel dih a hau. Mah kha thlarau thianghlim in na, na inn kha hau ruang na kulh lai i na hmuh khawh lomi chunglei ral, lenglei ral, Satan rianṭuannak vialte kha Jesuh min in na dawi ve i na Jerusalem na biakinn, na inn, nangmah i na Jerusalem, na inn te kha na dirh a hau. Hallelujah! Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah te cun Jerusalem cu a vil i Jerusalem kan zoh tikah kutka pahra bak a rak um. Cu kutka pahra cu pakhat hnu pakhat ka vun chim lai i a pakhatnak ah cun kutka zeidah si ti ahcun tuu kutka tuu kutka te kha rak um i cu tuu kutka zong kha rak cim dih. Cu tuu kutka nih a langhter duhmi cu zeidah si ti ahcun cross vailamtahnak kha si. Johan a ngan 14 a hme paruk ah Bawipa Jesuh nih kei cu lam le phung ding le biatak ka si, lam ka si, nunnak ka si, keimah lo cun Pa sinah nan phan lai lo, Bawipa Jesuh nih a kan ti ko. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah ah min cu min chim cu ṭha lo le biaknak lei hruaitu upa pakhat nih bia a rak chimmi ka theihmi cu Matin kan kal cio lai i Hindu zong, Buddhist zong, Muslim zong thil ṭha tuahmi paoh cu a donghnak van ah kan i tong lai a ti. Mah khakha Baibal ca he ai kalhmi a si. A donghnak ah khan thil ṭha kan tuah ruangah khan van kan kal lai lo i nawl kan ngeih ruang zongah khan van kan kal lai lo i tu kutka a simi Jesuh kutka i kan luh lawngah van a phan kho dingmi kan si dawtmi u le nau hna. John a ngan pahra me pasarih ah Bawi Jesuh nih kei cu tuu luhnak kutka ka si keimah i lut lomi vialte cu mifir nan si damiah nan si a ti. Mah ca cun kan luhnak ding tuu kutka cu hodah si tiah cun Jesuh kutka lawng in van kan phan kho. John a ngan pahra me 11 ah zei a ti ṭhan? Bawipa Jesuh nih kei cu tuukhal ṭha ka si i tuukhal ṭha nih cun a tuu le hna caah a nunnak kha a pek a ti. Atu ah hringtu nu le nih a kan dawt tuk ko. Hringtu pa le nih a kan dawt tuk ko. Kan va le nih a kan dawt tuk ko. Kan nupi le nih a kan dawt tuk ko. U le nau nih a kan dawt tuk ko. Sihmanhsehlaw kan caah vailamtahnak ah a thi i thisen chuak in nun pe in a kan tlanh i a kan khamhmi nunnak i a kan cawtu um lo. Mah ca cun nunnak bakin a kan cawtu cu a nungmi Bawipa Jesuh Pathian a si ko nain Pathian sinak vialte van ah kaltak i vawlei ah minung ah rak i cang i kanmah aiawh a rak thimi Jesuh lawng kha a kan tlanhtu a kan khamhtu si ruangah kei cu lam ka si, kei cu tuu luhnak tuu luhnak kutka ka si, tuukhal ṭha ka si ti ruangah Jesuh tu kutka lawngin kan chungkhar kan luh a hau. Na fapa nun chek, na fanu nun chek, na chungkhar nun chek, cu chun caan vawlei cung minung hi ti vialte tuzing thawng kan theihnak a si ahcun vawlei cung dihlak ting nih le thong 30 kan thi cang i mah hin kanmah chung zongah kan thi lai lo ti ahohmanh chim khawh si lo. Sihmanhsehlaw ṭih a nung tukmi cu tuchun caan vawlei cung mi nih kan ṭihmi cu ka taksa thi sual selaw ti phan ding cu kan thei nain ka thlarau a kalnak ding kha kan tuak ti lo. Tuchun caan ah a ting tekin a thimi luang liang luang an thlarau an aumi kha thei kho lo mu dawtmi u le nau. An thlarau vialte kha maw vawlei ah rat ṭhan an duh. Vawlei ah zei tuah dah an duh? Ka inn ka sa lai ti si lo. Chaw ka kawl lai ti si lo ee. Jesuh kha khamtu le Bawi ah ka cohlan hnga le atu ka nunnak hi zawtnak ṭhalo ruangah hei liam hmanh selaw ka thlarau hi zungzal ṭahnak hacang rialnak kal lai lo le van paradis ah ai din lai. Ziah me ka dam lio ah khan, ziah me caan ka neih lio ah khan, ziah me Jesuh kha zei ka rak rel lo tiah khan an ṭap cuahmah dakaw dawtmi u le nau hna. Mah ca cun tu chun caan ah pumsa a that khotu kha si loin thlarau he pum he a that khotu Pathian tu kha ṭih deuh u tiah Matthai a ngan pahra 28 hi a kan cawnpiakmi hi kan ruah ṭhan a hau. Kan kalnak ding lam kan tuak a hau. Kan thlarau ca kan tuak a hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun kan chungkhar dihlak tu kan si a hau i kan chungkhar Jerusalem tu kutka kha a tlumi kha kan dinter cang maw, a kangmi kha kan remh cang maw timi te kha kan rak i tuak a hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. A kutka pahnihnak ah zei kutka dah si tiah cun nga kutka. Nga kutka nih a langhter duhmi cu Matthai a ngan pali a hmel hei kua ah Bawipa Jesuh nih Peter le Andrew nga a tlai cuahmahmi kha rak ka zul u law minung tlai tuah kan ser hna lai a ti le. Tuchun caan ah kei a salnu nih fatin thla ka cammi cu Bawipa minung tlaitu ah rak ka ser, Bawipa minung tlaitu ah rak ka ser, Bawipa thlarau tlaitu ah rak ka ser ti hi thla ka cam pengmi a si. Atu ah Yangon Lai Christian Fellowship zong nih Pathian zaangfahnak in Evangelist Director nan kan ti tikah kai lawm tuk. Keimah private in Bawipa nih ministry min a ka pekmi cu House of Praise Ministry si le House of Praise Revival Ministry in kum sarih chung kan kal i atu a kum riatnak cu Bawipa nih pumh khawh ti lo ding a theih ca zongah si lai le atu Yangon Lai Christian Fellowship a vun kan form piak tik zongah Bawipa min ka thangṭhat. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun tuchun caan ah ka vun i cengia duhmi um le vawlei cungah makeup a ṭhami zong ai mah makeup hi dai thu ahcun na mai a no lai. Mah chatpiat na mai na phiah cun na mai a no lai. Zan na ih lai na mai nai pawng ahcun a no lai. Mah mursan si a ṭha, mah si a ṭha, mah angki a ṭha. Vawlei cung thil kha kan cawng ia. Motor a ṭha te zong kan cawng ia. Inn lo a ṭha te zong kan cawng ia. Vawlei cung hi announce kan tuah. Asinain tuchun caan ah cawngia kai duh vemi cu thlarau tlau tlaih dingah ka nunnak Bawipa nih a ka zuah ruangah na chungkhar thlarau lei a thi ka si ti nai fian ko si ahcun home crusade na ka sawm khawh timi kha Bawi Khrih min in kai cawngia mi a si. Kan nupa tein telefa kan nei lo. Tukum April ni 17 hi kan i umnak kum 43 a tlinnak si taksa in fa kan nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfahmi cu thlarau tlau tlaih ah kan lung ai rual. Kan pa nih tuchun caan tiangah fa neih lo ruangah a buai bal rih lo i thlarau tlau tlaih ding lawngah a buai ve caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun kan nupa Pathian zaangfahnak in kan dam ko caah hei atu ah vawlei zawtnak um hlah selaw. Pathian zaangfahnak in Australia visa kan ngah cang le Australia visa hi kum thum chung kan ngah le 2021 tiang kum thum chung duh tik paoh luh khawhnak chuah khawhnak visa kan ngah tikah atu coronavirus pu um hlah selaw kan tlawng cang lai le nan kan hmu bak la lo. Asinain Bawipa nih tlawn kho lo ding i innka a khar i Rangoon kan um lio te ah hin innchungkhar nih a kan sawm khawh ti kha Bawi Khrih min in kan kan ka cing ya. Mah cu innchungkhar kan rat tikah zeidah kan tuah lai? Nan fanu nan fapa nun kha rak i check u law. An ihnak khaan ah an um peng i an telephone an zoh i an mobile an zoh i an tui tuk i leng chuah zong an duh lo i hawi zong an herh lo i an telephone a tui tuk si ahcun telephone a neitu khuachia nungak he an i kom cang tinak a si. Mah ca cun telephone khuachia nungak he ai kom cangmi an thinlung Satan nih a fir cangmi kha lak chuah a hau i chan chuah a hau i na Jerusalem na inn i na fanu na fapa na va si zongah nangmah na si zongah nan chungkhar remh ding le sak ṭhan dingah kan nih nupa te le fa sak ding kan neih lo ruangah na chungkhar sak dingah khan ready kan si ti zong kha chim ka duh. Voikhat ah ngaihchia tuk simi cu Malaysia kan um lio ah tlangval pa pakhat nih siama crusade tuah ding auh kan in duh tuk nain a ti. A si ma nan duh tuk ahcun rak kan au hnga tu ka ti. Kan in au kho rih lo ti. Zia ka ti. Tangka kan nei rih lo ti. A le a va pui hringhran dah dawtmi u le nau hna. Bawipa nih a lak in nan hmuhmi a lak in nan pek lai a ti le. Khamhnak hi Bawipa nih free in a kan pek le a kan pekmi khamhnak kha free in chim ding kan si i tangka kan neih i tangka neih tik lawngah evangelist kan auh lai timi ruahnak vialte kha tuchun caan ah Jesuh min in delete dih ding in Jesuh min in kan sawm na. Tangka pek ruangah thawngṭha chim ding kan si lo le thawngṭha kan chim ruang tu ah Bawipa nih a kan cawmmi si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah ca cun na chungkhar Jerusalem nangmah te zong in dir, nangmah te zong in sa le bawmhnak um seh le ready kan si ti te kha ka van i thanh duh. Nga kutka nih a tlaih a chim duhmi cu thlarau tlau tlaih ding kha si. Isaiah 33 a me paruk ah zei a chim tiah cun Pathian ṭih hi chawva si a ti. Kannih minung nih cun bank i billion billion i tangka kan i khonmi khi chawva kan rel i asinain na nunnak kha ruah lo pin thi law na chawva na chiahmi khi na zan mang bantuk si la. Zan ah mang kan manh i mang ṭha kan manh ko a thaizing ah a lo ko. Cu bantukin tangka tampi na neihmi khi a thaizing ah cun na nunnak a liam a si ahcun na ta a si lai lo le na khonmi kha aho nih dah an hman lai zong na thei lo. Mah ca cun chawva taktak cu zeidah si tiah cun Pathian ṭih hi chawva si ee. Hallelujah! Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Na fanu nih Pathian a ṭih maw? Na fapa nih Pathian a ṭih maw? Na fanu na fapa Baibal ah a tui maw? Pathian ah a tui maw timi kha nai check lai le na fanu na fapa Pathian ah an um si ahcun mah kha chaw a nganpi a rummi na si tinak a si. Minung hi chawva si cu mengku nih voikhat a chim. Zan ṭimpi ah Bawipa nih a ka auh le ka tho i ka ṭhu khuk ka bil cu dollar a tla ciamam le a la mah dollar cu a la van ṭhat ka naunu sianginn kainak cu sin man pek zong ka duh ve le dollar pei Bawipa nih a ka pek te ka lak thluahmah ko te. Mah bak cu a vun dih le ka vun zoh le dollar vialte cu an lo ti cu. Ziah tu nai cu dollar ka char ko tung ka ti. Pathian nih a ka timi cu mengko dollar timi khi minung a si a ka ti ti. Hallelujah. Mah ca cun minung thlarau tlau kan tlaihmi hi dollar a si ei. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mathai a ngan pahra 28 chung i hell ram kal ding tu kha nan ṭih a hau ti bantukin kan chungkhar dihlak kan thlarau kalnak kha i tuak hna usih. Mathai 23 hlei nga ah Farasi mi hna le Sadusi mi hna Bawipa Jesuh nih a sikmi hna cu midepde hna, mihrokhrawl hna, rulfa hna, Satan fa hna, vancung kutka lu cu nan duh lo i a lutu ding zong nan kharkham dih hna. Nanmah nak let hnih in nan cawnpiakmi hna hi hell ram let hnih kal ding in nan cawnpiak hna ti. Jeim a ngan pathum me pakhat chungah cawnpiaktu saya si duh tuk hlah. Zeicahtiah cun cawnpiaktu hi biaceih ni ah a let in biaceih nan si te lai a ti. Mah ca cun cawnpiaktu kan si zongah, pastor kan si zongah, evangelist kan si zongah thlarau tlau dawtnak taktak he Thiang Thlarau huham taktak he Thlarau tlau tlai taktak he kan dir a hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Taksa in fa ka pawi bal lo le hohmanh nih ka fa an rak zoh bal lo. Mi nau cu ka zoh peng, ar ka cawk ka va zoh, angki ka cawk ka va zoh peng. Fa pawi khawh ve lo cu hohmanh nih fa an ka zoh bal lo. Fa ka pawi khawh lo caah fa ka hring lo. Cu ve bantukin thlarau sernak kan pawi lo ahcun thlarau fa hrin khawh zong a si lo. Tuchun caan ah taksa fa ka pawi lo nain thlarau fa cu ka pawi hrimhrim. Ka thinlung hi mei alh in alh, ka ruh hi mei alh in alh. Hallelujah! Ka taksa ka zoh ah hawi ka tluk lo ka theih. Ka pum a tling lo ti ka theih. American kan kal lio aa ngaih ka chimmi cu sichu ruangah a kutdong an cik, a kedong an cik, a ka muh i a ṭap thluahmah, ṭap hlah. Company nih an in duh lai lo, an ka duh ve lo. Vawlei company ca kan qualify lo. Asinain Pathian company nih a kan duh rih. Hallelujah. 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 Pum a tling lomi hna zong man a kan duhtu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mate cun ka chim tikah ai lawm tuk ve. A lei in bia chim kho rih. A lei in minung vialte ca thla cam kho rih. A ngaihchiami vialte ca thla cam kho rih. Satan nih a ṭemṭawnmi misual vialte an luat khawhnak ding caah a nunnak in Pathian sinah thla campiak kho rih. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah ca cun thla ka cammi cu Bawipa atu ah hin a tam taktak thlarau rak ka pe. Thlarau tlau rak ka pe. Ngakchia thlarau siseh, upa thlarau siseh, rak ka pe ti kha Bawipa sinah ka hal pengmi a si i nang Noah le a chungkhar bantukin na innchungkhar tang tal tal nai sep kho maw timi te kha ka van in hal duh hna. Kutka kan hmuh ṭhanmi cu kutka hlun. Kutka hlun nih a langhtermi cu zeidah si kan minung hlun. Leviticus a ngan pathum me pathum kan rel tikah kan Bawipa Pathian nih tlangbawi pawl kha rai nan thawi tikah saṭil chung i a thau vialte khan nan lak lai i a thahri a thin a ṭemṭawntu hri vialte khan nan lak lai i a kal pahnih kha nan lak lai i a nemnok kha nan lak lai i saṭil chung i a ṭhalomi vialte kha mei nan khangh lai ti. Ziah hi a thau le ṭhalo vialte hi rim mei nan khangh lai i ka ca rimhmui a si lai tiah Bawipa nih a ti. Zeidah a ti duhnak si hnga tiah ka rak ruat tawn. Sihmanhsehlaw Canada i ummi vanvan pa a rak ra tiah rak kan cawnpiak tikah kei zong ka pem ngaingaimi cu aw kan Bawipa Jesuh nih nan thau te hna nan kal te hna nan taksa chung i a ṭhalomi vialte rak pu dih u a timi kha zeidah si tiah cun kan taksa kan minung hlun sinak kan i uahnak te hna keimah tinak te hna nahchuahnak te hna ziarngeihnak te hna kan taksa duhnak te hna vawlei kan duhnak te hna cangcel bak hi kan si ko i cangcel hi kan dawh zongah vawlei ah a pil thluahmah ko i kan mit in kan hmuhmi kan duh ko i vawlei ah kan duh thluahmah mi kan minung hlun sinak hin Bawipa nih a rak kan kilven duhmi si i Roma ngan paruk a me pakhat in 23 chungah tisa le thlarau duhnak cu zeitik paoh ah ai kalh a ti i mah ca cun Bawipa sinah kan thau kan va khangh bantukin ah Bawipa kei cu misual ka si na hmaika tlamtlinnak ka nei lo ka sualnak vialte na sinah ka rak i khangh ka sualnak vialte kan pek na dinnak rak ka pe ti thla kan cam tikah kan dinlonak le kan ṭhatlonak kan thau vialte Bawipa kan hei pek i Bawipa nih a ṭhatnak vialte a vun kan hrawm tikah Jesuh thawngin a dingmi ah kan i cang i Jesuh thawngin a felmi kan i cang i Jesuh thawngin a thiangmi kan i cang ṭhan. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kan ṭhatlonak vialte a kan hal i a ṭhatnak vialte a kan petu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah khakha kutka hlun nih a kan cawnpiak duhmi a si. Mah cun rawn kutka a kan hmuh ṭhan i cu rawn kutka ah cun raltuknak ram a rak si cang. Nehemiah kan vun zoh tikah cun ral a nei i lenglei ral Sanballat, Tobiah, Ammon miphun, Geshem, Arab miphun. Mah pathum bak nih Jerusalem ah kal i hau ka kulh cang lai ti tikah khan an thin duk duk bak in an thin a hang i a hau cu va kulh selaw maw tlawmpal te a dir lai i cinghngia chuak lai le a seh ko lai cinghngia nih a khumh piak a thlak piak ko lai tiah khan heh an nehsawh i hau ruang an kulh palh cuahmah ah khan voi nga tiang bak rah kan i tong lai tiah khan challenge an pek. Sihmanhsehlaw a kal duh bak lo. A Pathian kha ai seh chih. A kor a orhlei kam ah Hriamnam ai put pah, namtong ai put pah, thal ai put pah, ai hrukmi angki kha ai thleng bal lo. Zan zongah ready tein ralra sala vuk tho i ral tuk cok dingin zan zongah thilpuan ai thleng bal lo, chun zongah thilpuan ai thleng lo. A ralkap thuam, a ra a ral hriamnam ngunnam he mah ti cun kutka kha a sak i a ral i zeitluk in an chia len zongah khan Bawipa nih a dirpi. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Pathian duhnak taktak na kal si ahcun ral na nei lai. Lenglei ral um i chunglei ral um. A chunglei ral amah Judah miphun lila, Jerusalem kulh chung i ummi lila nih khan zeitindah an rak ti? Hau lawng kan kulh lengmang i kutka a cimmi kan tuah lengmang i rawl ei awk kan nei ti lo, lo kan thlo lo. Tangka kan nei ti lo. Kan fale hna sal ah an kal cang. Tangka a karh kan pek. Zeitindah kan ei lai tiah khan a chung khan an rak thau hoi. Mah tikah cun meeting a auh hna i tlangbawi hna le upa hna kha auh hna i ziah mah le mah tangka nan i coih tikah a karh in nan i coih. Sal zongah taanter hlah u. Atu lio ah cun Jerusalem hau kulh a rawkmi kan remh lio a si ruangah a neimi nih a nei lomi kha nan pek lai, nan zoh hna lai tiah a cawnpiak hna i chunglei ral vialte dai ding zongin Nehemiah nunnak kha Bawipa nih a hman. Tuchun caan ah kan tonmi ah hin Bawipa nih cami buai a kan tuah a si. Minung tampi cu bank ah billion in a neimi, million in a neimi, a tingting in tangka neimi, tangka um sawk a timi zong kan um kho. Tangka zong kha nunnak si hlei lo. A cheu cu tuchun facang chuan ding hmanh nei lomi kan um ko lai. A neimi nih khan a nei lomi kha kan cheuh hna caan a si. Hallelujah. Hallelujah. Mah ca lawng i rawl thu i, mah ca lawng in tangka thu i, a nei bak lomi, pek duh lomi thinlung kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Mah ca cun tuchun caan i cami buai kan tuah caan si. Ai kan i pum lo i, pumhnak ah cheuhra cheukhat zong kan pu kho lo i, ti i kan rianṭuantu kan pastor te rawl lo i kan chiah zongah cami buai sung cikcek si lai. Mah ca cun pastor pawl, tu a cawngtu, Tu a khaltu pawl vawlei rian a ṭuan ve lomi kha biakinn ah ka kal ṭung lo ti loin a zeidah ka neihmi na sian lomi kha chuah law va pe, thluachuah na hmuh lai. A sifakmi kha va pe, thluachuah na hmuh lai. Nuhmei ngakṭah kha va pe, thluachuah na hmuh lai. Na khua na pawngkam ah ahodah bawmtu bawmh ding an herh, thluachuah na hmuh lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah dia cun zei kutka dah kan hmuh ṭhan? Hmunthur kutka um ṭhan. Hmunthur kutka cu Galati a ngan panga hme hlei nga kan zoh tik zongah hmunthur timi cu kan dihlak in kan theih ko i atu caan ah cozah kan zoh si ahcun American cozah kan zoh zongah Australia cozah kan zoh zongah same sex kha an ṭhauhkhat. Nu le nu, pa le pa ṭhauhkhan a si. A ṭhauhkhan lo tu kha mihrut ah rel a si cang. Pathian hmaiah Sodom le Gomorrah tluk i a palhmi kan si cang. Ngakchia kum nga te zong kum hrami nih ihpi caan a si cang. Hringtu nu kha hringtu fa nih, hringtu pa nih hringtu nu, u le nau, nu le pa ti zong um ti loin a thur thlarau nih rian a ṭuan i nu le pa sinak lei ah thur tuk hmur thur kan si i zuk le hmuan ei le din ah Kuak kan zuk lo sile khaini kan hmuam, khaini kan hmuam lo sile takor kan zu, takor kan zuk lo sile sadah kan hmuam, a zei le zeidah a thurmi kan tuah lo le kan um har an ti. Pakhat pa cu ziak kuak na zuk ka um har, kuak zuk cu bak um har phen a si hnga. Kuak i a phen ah thlarau sual um caah khuachia nungak um caah a si cang. Mah ca cun kan hmunthur vialte kan zuk kan hmuam kan ziaza ṭhalo vialte an hmunthur vialte kha an hlonh dih bantukin mah le innchungkhar cio hmunthur kha kan remh a hau. Biakinn ah kan kal nain Pathian sinah kan phan lo. Biakinn ah kan phan nain Pathian sinah kan phan lo. Biakinn ah kan phan kho lo nain Pathian sinah phan hna usih tu chun caan ah hin. Innchungkhar cio in Pathian sinah phan hna usih. Vancung in Pathian nih chungkhar cio a kan zoh i aho nih hin dah a ka bochan hnga? Ho nih hin dah Bible te aa tlaih hnga? Ho nih hin dah ka hmai a kawl hnga? Pathian nih a kan zoh. Pathian nih cazin a neih dih. Hallelujah. Mah dih ahcun hmunthur thenh dih ding cu kan theih dih cang. Tikhor kutka rak um rih. Tikhor kutka nih a chim duhmi cu Bible ca nih ti a timi paoh cu Thiang Thlarau a si. Johan a ngan pasarih a me 37 ah Bawipa Jesuh nih thang takin au i Thau puai a dih ah khan ti halmi vialte ka sinah ra u. Man loin ti rak ding u. Ti halmi vialte ka sinah ra u. Man loin ti rak ding u. Kei ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah a ti a hal ti lai lo. Ti kutka kan hmuh i tikhor kutka kan hmuh i ti cu thlarau thianghlim a si i cu thlarau thianghlim kha na thih hlan ah na hmuh khawh i na thih hlan ah na hal khawh i Bawipa kan hal ahcun Bawipa nih pek ding in ready a si i Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tikhor timi cu ti hna Tiluannak ti hna cu ahodah a si tiah cun Jesuh a si. Ti hna cu ti hna a that a si ahcun ti a luang peng bantukin Jesuh cu kan chungah khan a ti in luan peng a duh. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Ti kutka Jesuh pekmi Thiang Thlarau. Tikhor kutka ti hna Jesuh kan chungah ra si ahcun cu ti nih khan zeitik hmanh ah ti hal lonak ti Bawipa nih a kan pek lai. Mah ti ahcun rang kutka um ṭhan i cu rang kutka cu ral tuknak si cang i Efesa ngan paruk a me pahra pasarih kan zoh si ahcun kannih kan ral hna cu tit le sa an si lo le kannih cu minung kan i huat cu aw ahohmanh minung huat ding kan um lo. Minung vialte ai daw ding Bawipa nih a kan ti. Kan ral cu Satan lawnglawng a si. Van le vawlei karlak i a zuangmi, nawl a neimi khuachia lawnglawng kha nang le kei kan ral a si. Mah ca cun ral kan tuk dingmi cu zeidah si tiah cun kan ralpa Satan lawnglawng kha kan ral ding kan ral dingmi a si. Cu Satan ral kan tohnak dingah kan ṭangphaw ah khan Jesuh biatak kha kan i lak lai i mah tiah cun kan taisawm ah Jesuh biatak, kan ṭang ah dinnak, Pathian pennak le dinnak le Pathian pennak le dinnak le Pathian pennak le thianhlimnak hi ai tuai bakmi si. Pathian fa ka si tiah thurmi cu a si lo. Pathian fa ka si tiah ding lomi cu a si fawn lo. Pathian fa cu a ding fawn, a thiang fawn. Zei ruangah Jesuh a ding? Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kan ke a thawngṭha bia chimnak kha kan i lak lai i zumhnak kan i lak lai i Satan thlarau mei a kahnak dingah zumhnak atu bantuk zongah zumhnak nei le nei lo kan i dang ko la. Zumhnak nei lomi cu cu zawtnak hrik ṭhalo ka chungah lut sang lai kan ti lai kan phang tuk lai. Asihmanhsehlaw Bawipa zumhnak a fekmi nih cun a Bawipa nih a ka kilven ko lai, hrik ṭhalo in ti te kha hnangamnak kan nei ko lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah ca cun Pathian bia thlarau vainam zong kha kan rel i Baibal ca nai a hramthok in a dongh tiang tal hi kan rel peng ding si cu a thlum in a thlummi si cu. Kannih cu Baibal kan rel le mitkuh sia kan rel le mah ca cun atu ah rang kutka timi cu ral tuknak si kan ral cu Satan a si. Mah bia cun nichuah lei kutka nichuah lei kutka timi cu kan Bawipa Jesuh rat tikah nichuah lei in a rak ra lai. Hosea a ngan paruk a me pathum kan rel a si ahcun Khua a dei hrimhrim lai bantukin kan Bawipa Jesuh a ra hrimhrim lai. Hallelujah! Jesuh i mifir bantukin a rat dingmi cu minmei tiang a rak ra lei e. Amah zumtu hna mitṭhep lo ah a kan cawi lai. Korin kuat khat ngan hlei nga, Thessalon kuat khat a ngan pali. Kan zoh si ahcun mitṭhep ah mifir bantukin a ra lai. A voi hnihnak cu Olive tlang bak kha a ke in a lamh lai i amah a rak chuntu le mi vialte nih Bawipa Jesuh a ra a pennak kum thong pennak ah pen cang dingin Jesuh ra ti kha kan hmuh lai. Mah ca cun Hosea a ngan paruk a me pathum i khua a dei hrimhrim lai. Khua a dei lai lo hohmanh kan ti khawh lo bantukin Jesuh a ra hrimhrim lai i a rat ding caan kan thei lo i mifir bantukin a ra lai i pennak ah uktu dingin a ra lai i mah pahnih ah khan pennak a rat hlan ah khan rapture a si lai i rapture a kal dingmi cu pennak hi keimah ka nun ah kai fian ning hi phun hnih in a si. Phun khat cu Jesuh ka chung i a luh ah khan Jesuh pennak kha ka chungah a nung cang. Jesuh i penmi ram ah ka nung i Satan penmi ka si ti lo. Cu Jesuh pennak a chung i um cangmi kha van ah molawmh puai kum sarih molawmh puai um lai i vawlei ah hremnak kum sarih um ve lai i mah hnu ah Satan le Bawipa Jesuh kha an i tu lai i Satan cu donglo khor ah a tla lai i khuachia le Antichrist kha hell mei ah an thlak lai i kum thong ram ah Jesuh amah taktak taktak siangpahrang, David siangpahrang, Jesuh siangpahrang taktak nih a thirfung in vawlei cung kha a kan uk lai i cinghngia le cakei le vom le ngakchia an um ṭi timi ram ah khan kan phan lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah ca cun atu ah pennak chungah kan lut cang ti zong kan lut rih lo. Zei ruangah rul le cinghngia le cakei le vom kan um ṭi rih lo. Jesuh zong kan hmuh rih lo caah khan Jesuh cu hmuh khawh lo lawngin kan sinah a um rih caah khan mah kutka ah Jesuh a ratnak ding kutka kha Ezekiel 43 Pathian temple vancung in vawlei ah a rak tlung timi kha kan hmuh. A donghnak kutka cu zeidah si tiah cun mikep Mikep timi cu zeidah si? Judgment, biaceihnak. Biaceihnak ah Korin kuat khat a ngan pathum a me pakua kan rel tikah zumtu vialte zong kan tuahmi Bawipa nih a kan chak te lai i kan tuahmi kha sui bantuk maw si, ngun bantuk maw si, lungvar bantuk maw si, thing bantuk maw si, hnahchawl bantuk maw si, capawl bantuk maw si. Sui cu mei i kan khangh lengmang zongah tang ko. Ngun cu kan khangh lengmang zongah tang ko. Lungvar cu kan khangh lengmang zongah tang ko. Thing cu kan khangh ahcun a ziam dih lai. Hnahchawl cu a choih dih lai. Capawl cu a choih dih lai. Mah ca cun tu chun caan ah zumtu hna zong thlarau tlau kan tlaihmi, na chawva thlarau tlau ca i na manmi kha dawkaw sui le ngun le lungvar ah ni cang te lai cu. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Vawlei na cawk lengmang mi kha capawl si te lai. Inn lo ṭha tuk na neihmi kha capawl si te lai. Na chawva kha Bawipa nih hawikom hmannak dingah, van i kut tlaitu hmangnak dingah, van i kut tlaitu neih dingah na chawva hmang tiah Bawipa nih an fial. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun Jeremiah nun in Nehemiah nun in kan zoh dingmi cu kutka pahra, tuu kutka, nga kutka, Rawn kutka, hmunthur kutka, ti kutka, tikhur kutka, ram kutka, nuchalei kutka, mikep kutka, kutka pahra. Mah kutka pahra in kanmah kan inn lo, kan kutka cio a cimmi le a kangmi vialte kha tho usilaw sa hna usilaw dir usilaw sa hna usih. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Chunglei ral le ral lenglei ral tampi hmanh selaw a donghnak ahcun ni 50 le ni hnih bak ah ral an dih i an temple khan remh i ni sarih chung bak puai an tuah i Moses nih a ṭialmi phungbia kha an rel i mah ticun Pathian thangṭhatnak an tuah. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Mah cun a dot hnihnak ah a tawite ka vun chim duhmi um i vawleicung kan zoh tikah BC 429 in tukum AD 2020 tiangah zawtnak a mak taktakmi hi voi za le voi 70 le voi riat a rak tlung cang. An chim tuk cang caah a dotdot tete cun ka chim ti lai lo, caan ka neih lo caah. Mah hin minung tan 200 an rak thih caan um i tan 50 an thih caan um i tan 40 an thih caan um i tan 10 an thih caan um i tan 20 an thih caan um i tuchun caan ah vawleicung dihlak ah ting hnih le tawng thawng thum kan thi cang i hi hnu ah zei can tiang dah kan va kal rih le hohmanh nih chim khomi a si lo. Voi za le voi 70 le voi riat kan ton cang. A liam cia kan rak ton cang i kan ton cuahmah lio a ra dingmi a um rih. Minung hi mu kuttial zoh cu kan duh ngaite. Hmailei ah zeidah cang lai ti cu kan theih duh ngaite. Asinain Bawipa nih kuttial zoh zong kha a duh lo i hmailei kong chim zong kha a duh lo. Sihmanhsehlaw kan Baibal cathiang ah Pathian nih Daniel hmang in siseh, a salpa Johan hmang in siseh, vawlei a rat dingmi, vawlei kan ton dingmi kha ṭihṭih ciahciah tein a ṭialmi a um. Mah ca cun biathlam a ngan pakhat kha na rel i na zumh si ahcun mi thluachuak na si a kan ti kan Baibal Cathiang nih. Mah ca cun a ra a dih cangmi harnak um bantukin kan ton liomi harnak um i a ra dingmi harnak te kha a rannak tein ka vun chim ṭhan ta lei i nangmah te zong khan rak rel ve te kha Bawi Khrih min in sawm kan duh. Biathlam a ngan paruk khan a zoh lei i biathlam a ngan 19 tiangah khan a dong lei. Asinain a rannak in ka vun chim lei i pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cakhenh pasarih kha a vun phoih lai i cu ahcun thilnung pali kha an um i cu thilnu pali lak i pakhat nih khan cakhenh kha a vun khenh lai. Vancungmi thilnung pali lak i saram nung pakhat nih van thinhannak Pathian ṭazeih pakhat kha a vun phoih tikah rangrang ai citmi pa ra i likuk ai put i bawi luchin ai chin i teitu ding bantukin a rak ra. A pahnihnak cakhen an vun phoih tikah rangsen ai citmi a ra i atu rangsen cu mei alh bantuk bakin alh i vawlei cung hin thah khawhnak nawl a pek i vawlei cungah daihnak kha a lak i namtong ai put i chungkhar pakhat le pakhat i thahnak hmun a si. Nizan nai te bak ah Ciau Myaung ah minung pakhat nih namte bak in an i dawi i ka hmuh ngan Facebook i kan zoh ngan bakin fei ba namtong bakin an hnulei ah a chunh i a tluk i a thih cu zeitluk in dah ngaihchia a si. Cu bantukin i thah khawhnak caan kha a phan lai. Mah bia cun rang rang nak ai citmi nih cuaithlainak ai put i mah cucu mangṭam a tlunnak ding a si. Ngamu nih changvut cuai khat ngamu nih barley changvut cuai khat lawng cawk si lai i Samaria ram ah mangṭam a tlung ruangah an tefa le an an sa an can i an ei lio chan bantuk mangṭam kha tlung lai. Mah dih ahcun rang pau rang rau a ra i cu rangrang cu a min ah thihnak a si. Mithi khua bak nih khan a zulh i vawlei cheu li cheu khat bak kha an thi. Nam nam hriamhmam rawl um ti lo, zawtnak hrik ṭhalo, sahrang ṭhalo vialte nih khan a dawi dih hna. Mah dia cun Martar khualipi, Martar khualipi ah cun thah cangmi thlarau vialte an au. Bawipa zeitik ah dah phu na hlam lai tiah khan an au i asinain Bawipa Jesuh nih kum sarih harsatnak ah a thi ding tlawmpal an um rih i hngak rih hna u tiah khan a ti hna i annih cu puan rang kha a aihter hna. Mah dia cun lei le van ah khan Pathian thinhannak ṭazeih phoih a si tikah vawlei kha ai hnin ciammam i nika kha a mui i thlapa kha a mui i arfi kha a tla i tlang kha an i thawn i tiva kha an i thawn i mirum vialte, siangpahrang vialte, ralbawi vialte, keimah ai timi vialte, billion billion in tangka neimi vialte, mi ruaram lo kan si zongah minung vialte nih aw tlangpi aw rak ka nenh law, aw lungpi aw rak ka nenh law, Pathian thinhannak tangah ahodah a dir ngam lai tiah an au cuahmah mi kha kan hmuh. A rannak in ka vun chim rih lai i muko pasarih vancungmi nih an vun tum i muko pakhatnak an vun tum tikah cun zeidah a rak cang tiah cun thlaihnah vialte hremnak a si i thlaihnah vialte kha an ro dih. Li ai hnin mei le rial ai cawhmi pi kha van in a tla i mah ti cun nimtlau a lek i thisen bantuk pi kha a tla. Mah dia cun rili tuknak a si i rili vialte cheu thum cheu khat kha a rawk dih i rili chung i ummi nga le thilnung vialte kha an thi dih i tinbaw pawl kha cheu thum cheu khat an rawk dih. Mah dih ahcun ti tuknak kha rak ra i muko a pathumnak nih a vun tut tikah khan vancung i arfi an vun tla i tiva siseh ti siseh cheu thum cheu khat bak kha an kha dih. Ti a hal tuk lio i ti thaw ten kan vun din lai ti ti a khat bak ahcun cu ti a kha khan ding kho lo i cu ti kha nih khan an nunnak kha thah dih hna. Mah ti ahcun donglo khor bottomless i a hngaktu vancungmi kha an vun phoih ciammam i a chungin khaubawk kha an rak chuak. Cu khaubawk hna an rak chuak i cu khaubawk hna cu an lu khi sui luchin bantuk a si i an hmai khi minung bantuk a si i an sam hi nu sam bantukin a sau i an ṭang hi thirphaw a si i an mei ah hin rul a um i mah an mei le an kaa in kha mi kha thlanga chung a seh hna i thlanga chung an ngan a fak tuk nak khan an thi kho lo i mah ti cun an hrem i mah ka kha a min ah an siangpahrang min cu Abaddon ti si i Hebrew holh in Greek holh in Apollyon ti si i hrawktu mithattu mihrawktu Satan an siangpahrang pi kha si. Mah bia cun Euphrates tiva pi chung i ummi vanmi pali bak kha an rak chuak i mah bak ah cun ral tuknak bak kha rak chuak i vawleicung ralkap tan thong hnih bak kha an rak chuak. Vawleicung cu Satan nih a penmi si ruangah na ka na ka mu khuachia le limkeng le Satan a biami kha a ṭhawnnak a pek lai ti si i mifim tampi Bible thiam tampi nih cun na ka a biami cu Taluk an si ruangah Taluk bak hin ralkap tan thong hnih a chuak te lai i Armageddon ral kha Bawipa Jesuh le a phuaih le mah ka ralkap kha an i tu te lai ti kha a tampi nih an chimmi cu si i thlacamnak in Bible rak rel ve law nai fiang ve ko lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah dih ahcun zeidah si pennak thawngṭha kha phuangtu ding Israel miphun 12 chungin tingkhat le thong 40 le thong li kha thim a si. Asinain atu kannih kan chimmi thawngṭha cu na sualnak aan ngaihthiam, Jesuh thisen in ṭawl na si, Jesuh na zumh le Pathian fa na si ti velngeihnak thawngṭha. Kum thong ram ca dingah kum sarih harsatnak i an chim dingmi cu zaruk 66 i ti hlah. Zaruk 66 na cal ah na ti na kut nai ti ahcun zeitik hmanh ah vancung Pathian pennak na lut kho ti lai lo, zungzal ṭahnak hacang rialnak ah na kal lai ti kha a si. Mah ca cun kum sarih harsatnak i an thawngṭha ding cu zaruk 66 Satan pennak ah lut hlah, kum thong ram ah Jesuh ram ah kal ti kha si. Tuchun kan kenmi thawngṭha he ai lo lo. Le a donghnak ah Pathian thinhannak hrai a rannak in ka vun chim ṭhan lai i Pathian thinhannak hrai voikhatnak a vun taih ah khan fih a nung tukmi hma kha zaruk 66 ai timi hna le milem a biami hna cungah tlung lai i an pumpuluk i an te a fah tuk bak ah hin Pathian hi an volhpamh rih hoi lai, an i chir lai lo. Mah ti cun rili cungah khan thinahnak hrai a vun tlung lai le rili vialte kha thisen ah an cang lai le rili tinung vialte a ummi khan thi dih lai. Ti kha thisen ah an i cang lai i tiva le cerh vialte thisen ah an i cang lai. Zei ruangah vawlei cungah Pathian mi hman profet hna mithiang mi hna an rak thah ruangah mah thisen kha Pathian nih phuhlam caan ah thi kha a denternak caan a phan. Mah dih ahcun minung serhsatnak a si. Vancungmi nih nika bak ah khan Pathian thinhannak hrai nika bak a vun paih ah khan ni a linh tuk bak ah hin mei mei le ni em bak ni em hna i ti dir bak hin an taksa ti thluahmah i a fak tuk bak hin a celh an celh lo i kan sual kan i chir an ti hlei lo le milem a biatu pawl le sualnak a tuahmi pawl nih cun Pathian kha an thangchiat thotho lai a ti ai. Mah dih ahcun Satan siangpahrang Satan pennak siangpahrang ṭhutdan cungah Pathian thinhannak hrai a von thlak i a pennak vialte kha a mui dih i a fak an ti tuk bak ah hin an lei vialte hi an seh dih i a celh bak hi an celh lo. Cu bu ah khan Pathian kan ngaithiam ti um lo i Pathian kha an thangchiat thotho lai. Mah te cun vawlei cungah hin Euphrates tiva kha a relter lai i ralkap tampi an kal lai i nal prophet siseh Satan siseh utlak bantuk pi a thur thlarau pathum pi kha a rak chuak lai i Armageddon rang ral kha a rak phan lai. Mah ti cun vawlei ah cun a donghnak ah cun ai lim cang, ai lim cang tiah vanmi nih an au lai i Satan pi cu khor ah thlak si lai i hell ah kal si lai i kum thong ram ah Jesuh pennak kha Olive tlang ah rak lut lai i a rak phan lai. Mah ca cun tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, kan dihlak tein kan nunnak ah kan i ralrin haumi um i a thur thlarau um bantukin thiang thlarau um i Thiang Thlarau ahcun vancungmi hna Bawipa nih a hmanmi hna cu Gabriel um i Michael a um i Raphat a um i Cherubim an um i Seraphim an um i a nungmi saram hna an um i cu vialte nih thla pali an neimi an um, thla pahnih a neimi an um, thla paruk a neimi an um. Minung hmai bantuk, chintet hmai bantuk, pawl caw hmai bantuk, cakei hmai bantuk ṭihnung taktakmi vancungmi Pathian nih a hmanmi hna zong an um i cu karlak ah ai chawkmi kan si. Mah ca cun tuchun caan ah dawtmi u le nau hna kan dihlak tein Nehemiah tuanbia in kutka pahra in kanmah le Jerusalem kanmah le innchungkhar a rawk cang ciami kha ṭha tein remh hna usih law dirh hna usih law atu kum sarih harsatnak nih hin a kan neih cuahmah i Thiang Thlarau rianṭuannak rapture a vun si bakin kum sarih harsatnak ai thawk lai i zaruk 66 cu a thli tein vawlei ah rian a ṭuan cuahmah cang. Mah ca cun tuchun caan ah daithlan caan si ti lo i rawl ulh caan a si i ṭah caan a si i Bawipa duh ning in kan kal caan a si. Mah ca cun kan dihlak tein kan thawngṭha chimmi cu kan dihlak tein Bawipa nih a herh ti ning in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Eh, a donghnak ṭha ka von cam ta lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa, tuchun caan ah Nehemiah hmangin ka pa Jerusalem hau kulh vialte cu a cim dih i a kaang dih i Jerusalem remnak ah nangmah nih na bawmh i ni 52 ah Jerusalem a dirh khawh bantukin tuchun caan kan i dinh karlak ah hin Bawipa kanmah le Jerusalem kan fa kan fale kan fanu kan fapa le kutka a cim cangmi le a kaang cangmi le a rawk cangmi le Satan nih a kan nen a kan nehsawh cangmi vialte Jesuh nangmah he kan dir ṭhan khawhnak ding caah Bawipa nang nih kan zaangfah a rauh hlan ah Bawipa nangmah thinhannak cakkenh pasarih phoihnak muko pasarih tumnak oh hallelujah Pathian thinhannak hrai kanto pasarih thletnak cu atu vawlei ah minung tampi kan thihnak le a fak deuh chinchin mi ni epnak thlapa muinak vawlei vialte van vialte ai zualnak ding va ba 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 siri bi tara ba sa Bible ca um dih cang ko mi kan lung a khong tuk i kan zumh duh lomi vialte Bawipa zumh khawhnak thazaang rak kan pe. Bawipa kan zaangfah law kan dihlak tein Bawipa aw kan pumsa thih ding kan ṭih bantukin kan thlarau hell a kal ding hi a poi tuk ti kan i fian khawhnak ding caah tuchun caan ah na salnu nih thawngṭha ka chimmi hi Bawipa nang nih thluachuahnak ka pek piak ko. Kan taksa thih ding hi a paam tuk bantukin kan thlarau zungzal hell ram a kal dingmi hi a paam tuk hringhran. Bawipa thlarau hna kan hon piak, thlarau mit rak kan deiter law Bawipa caan tawite kan neih chungah hin na duh ning tein a dir khomi kan si khawhnak ding ca rak kan zaangfah ko. Kan thawngṭha chimnak vialte na kut thiang ah kan rak in chan. A ngaitu mi vialte cungah daihnak um ko seh. Chungkhar ram kha Bawipa ṭha tein kan dir ṭhan dih khawhnak ding caah, kan i lim khawhnak ding caah, Jesuh voi nih na rat tikah kan i ready khawhnak ding caah thluachuahnak kan pek piak ko tiah Fapa Jesuh min in thla ka cam Bawipa ka Pathian. Hallelujah. Tuchun caan i thawngṭha bia a ngaimi kan dihlak cungah Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu a zungzal a zungzal in kan cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah. Mei ruat hi mei a mi.